Très bien. Très bien, je t'embête pas plus. C'est parti? Ouais. Ah, ça me tue les avant-bras. Oh. Les triceps sont mis à l'épreuve. Et il y a... J'ai l'impression que j'étais à peu près bon partout. Il y a un saut, tu sais, t'as deux gnous qui sautent et toujours le deuxième est en avance. D'accord. À chaque fois, je le fais en avance. Sur 3 pistes, je pense que ça va être gênant. Ma deuxième pause, tu sais, il y a 2 hésitations. Ouais. Après la deuxième, je suis tard. Ça. Bon, je suis peut-être un peu en avance, c'est pas très gênant. Mais là, c'est bien boueux. Hein. Ouais. Là, c'est un peu de boue et puis jusqu'à la sortie du... Ça manquait pas de gnous sur le plan d'avant? Je sais pas, faut qu'on écoute avec le reste. Sinon, je te fais tout de suite là. Tu vois le passage branche? Ah ouais. Je t'agrémente un petit peu ça. Ouais. Pareil, je te laisse choisir le micro. Les deux sont placés. Et je suis prêt. Voilà. Ça marche. Ok. Dangerous. C'est de la bonne viande. Ok.